violencia de xénero é mala para as mulleres, para os homes, para os nenos e en xeral para toda a sociedade.